Almanca fiiller boğazda bir ağrı olabilir. Ama bugün değil. Öksürmek kelimesi husten. Hadi parçalayalım. Ich huste. Ben öksürüyorum. Du hustest. Sen öksürüyorsun. Sie, es hustet. O öksürüyor. Wir husten. Biz öksürüyoruz. Ihr hustet. Siz öksürüyorsunuz. Sie husten. Onlar öksürüyor. Şimdi şunu dene. Du hustest im Unterricht. Bu şu demek, sen derste öksürüyorsun. Gördün mü? Husten kolay. Sadece abartma. Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.